үтүү күннен күндү көрөчүлөр бит эхиги күк экранга эгеп турниктагы таһардын көрөгүт бүгүн эхигини кытты Евгения Арьянова. Алтынны аксыз күнүгөр бүгүн сака телевидениятын төрөбүк күнү анын бири делеактер битин көрөчүлөр битин идийдик истинник эгардылыйбит саңаттан саңа интерегине бирийлери айымнылаак үлени багарап Онны бүгүн эби үрэктэйэн үлэхиттерин иделэг брахниктара. Онын сеттерин бүгүнде бири битигер уулутчулах педагогтар, веренетчилерин кытта. Республика бит арас улустартан бүгүн бихеха былжыттыктара. Эби үрэктэйэн барха искатын кабан бүгүнде сырдатыкпыт, ире хоро кепсетиэкпыт, опыт атыстаяк. Онны бүгүнде бийеха эби үрэктэйэн педагогтара, киндер үрэнэтчилер ылжыттылар үтүү күннен бийеген рыбытын ынан келбик китигер. Онны бүгүнгү иделэх күнгүтүнэн титик истиндик эгардылыйбит. Күндү көрөчүлөр бүт бүгүнде бийеха мастер-класс болуга бу эфирге окурдуктуу унан мэхэйи. Онынча бүгүн бийеги бири устата бу мастер-класс кытта бисиякпит. Оннотон тугун оробтуй. Изрисцы. Беги, бегунде бо туайтан картина. Картина урок. Картина урок потом тон сихилие мне без сихих пет кепсе тех пет. Он онде беги не кутта бирге болун кунди корачлер бит. Беги бу хефир гелели бит. Он тон беги эхика ана мудже иди белем нети бит. Ол курдук иди не болгоян истин. Касылака маңнайгытын оскологолорун спартакиадалары ытылды бытай. Же бу итыга бастыкынан эппиеттеби көрөтчүбүт. Бу үчүгейкен бирихиде белек унукпут. Онун агыс 914 279 сүрбекке 612 номерге эппиеттери күйдөбүт коруйдары. Онутан билген кепсетибидер кирияган. Жол курдук эби үрэктэйэн оттон бу олокко белемнээх жону ийтен таһарга сүрүн күйүс боолар. Бу кайыска сайдыытын туһунан билигиндере келле сака сирин кенжаары чата республикатыяга терех кийин салаячытын солбуячы Катерина Александровна Сокольникова. Же эхеги киңет бу республика өрдүнөн барыларын кабан үрөлөтен көрөнистен олорор кийин болагыт. Же бүгүнкү күнгө кас терилте баары бу эби үрэктэйэнге төөр бакугону кабан олоргутуй. Өтүү күннен бастабыллах сахам сирин олох доктору бии терилтебит эби үрэк терилтелерин тирэк кийине болор быхытынан бүгүнкү күнгө сүйсөттү 14 эби үрэк терилтетин жахайан салаян олоробут тох навигатор ден эби үрэк систематыгар агыс аңартыгынча программа бияха хомуллан турар үрэлий турар Бу программаларга алты көрүмүнө кайысканнан сүз сүрбө 9-тыгынча 9 сүз сүрбө ого кабылдан кружоктордан секцияларынан жарыктанан сылып жар. Онотуп бу кас саахыттан ого бу эби жарыгынан жарыктаныктагы она кас жарыкка. Ого огону 5 саахыттан эби үрэккө жарыярга уюкка сөп. Оны төттөрөп бүт оны ого төһө кыктагынан төһө багатынан кас кружок жара бээлер быхараллар ола бетер касты кружок жактарын сеп сексия уртырыктарын сеп кыйыр боллактарына онотун бу эби бирэктэйэн педагогтарын белемнээхиңе кадыры белемнээхиңе туук үлө ыйтылары тон бииги элбэктерэхинери ыйтабыт педагогтар тахымдарын тахара үлдэтээри ол курдук холобор Былрын билүү улугугар балтыратыгынча педагог кыттылаах улахан форум аспыта спартакиадалары ыйтабыт үрэх үлэхтерегер. Онынтан бир улахан тәрәхиммит тох фестиваль дополнительного образования дин эби үрэх үлэхтерин фестивалі болар. Ол курдук сылын айы биге сүрәм сылахан оған нывынден республика үрдінен күрэх ыйтабыт. Педагогтар тахамдарын тахарытыгар билиини көрүүнү үлэстерге олус табыгастаах терехин болор. Онотон же бу инфраструктура тилен баллаади же уотутуна каатчылдыг айдагай. Бияха билигин икки улахан федеральный проект үлелии турар. Новые места ден хаңа местелерден бу манна тыгынча
уникки ханга месте арылан олат ола бедер туттар терилдерин саңарды олор веретер жерлерин саңаты болар. Деп иккис бирек поплагана ого спорттук спортка уютугар ден эме доктор спорт площадкалар саңардылар спорт залар саңардылар онотон туттар терил терил мал бу программа чечитинен берилер онто ди методика тине саңардылдан хери сылай бу педагогтарга методическое өңөнү эме үдүктө хамга тахарары кас бидди улуска биге кинлери тери бүппүт ол кинлеринен биги бахалеле хал робот кинлери кетери оннотон курстары семинардары интернет да нөңө болдун тиен даганы улустарга терехендер оңробот оны же эмнеке бланнар эмнеке бланбыт эби үрөк концепцияда 30 жылга жарылылыбыта оннотон элдер хамыт сүйсөттү оңетте уягынан биги эмнеке бидегер эме саңа местедерен оруктакпыт профориентационный эддети үлетин ытыктакпыт социальный заказ кирехтер оннотон огону эби үрөккө угуюу оннотон ол таханан доробыйлары качыкта огону эме эби үрөккө угуяхан болор эп мактанабын эдинерин ийинде идилак болахат мына көрөтчүлөр бит бияка WhatsApp номерге суруюн тутатына аха бу экранга таксан турар онотон эпитек бит ондон же бияка бу бүгүн амматтан ана менен бойге бириге аматага эдер туристтер станциялар методи Саргылана Юрьевна Федорова ылжыттыр же Саргылана Юрьевна бу станция быйыл терилди бите хүрбө биэс сыла болот бу хүрбө биэс улустата ситиги үгүс боллага де онто бу оголору спортивный туризмга оны ориентированияга үйрөтөгө такаягыт же былырын Камчаткага бүтүн Россиядагы эдер туристтер сүлөттерге баран кыттын кален турагыт Красноярскага баран кале барахаджыбыкка же бу станция сүрүн сыйла сурууга касылаттыакты каса кожарыктанары бутугунан үтө күнүнөн Атытугенен туханамын мен терилтебин аматага этер туристтер станцияларын коллективпын ветеран педагогтары сүбөбес сыллах юбилейинен эгаделехпын багарабын сүбөбес сыл тухары элбек ситиги келбите аты сүрүн ситигилер биттен сыйыңы лагыры териге республиканская конкурска 2-нче ылаакка пас автобус ылан турардаакпыт онна 2-нче үсыллаха УАЗ масынына карадыламыппыт онна кара терилехтетинтон станциябыт ама командада республикага спортивный слеттерга туризм ориентирование күрехтегитигер күстө команда биристе местеганар бар онна былырын те Камчатканы кепсир боллахана Камчаткага Всероссийский слет юных туристов тен в степенях походка и кис месте болан кельбиттере. Красноярский край гавулана бу неделя на рад ютер баран кельбипит, он на вулана тохтен открытый туристский фестиваль работников образования дет. Он это тохтен сахариттен тата нам дзюкускай боламат бары кэттен кельбипит. Бэлгі юрагдзылыгар, Сүйсагуганча оосуриттаран турарыды. Анна эти программа лахпыт, эти программа на нараран веретебит. Ике основной федеральная программа лахпыт, спортивное ориентирование, оно туристы-проводники. Оғылар жетті түгі сөбілі жарықтан алыр? Оғылар сөбілі аңын жылыр. Анта күнгі түтір бігі спортивный залға жарықты бұд. Сайын әті таджы сылайдар дағаны саты велосипедінен, қайығырынан онына үрігінен ұсту поқоттырын, бір-екі күнін ақ поқоттырын ұрыбыт, онын оғылар олық сөбілен әделлар. Ашы жүрі бұқылуыры туризмға бары түнен бары қайыз қатынан өретір болдақ күтті, бәлем болалар. Қолы бұр әндекетін
айылғаға тақсаларығар, бұл өрігінен сплавқа бараларығар. Оныттан қас кластырттан алады бәхістен? Бәхіс кластырттан алауыд. Туғады. Неделі ақысты ғанжалары? Неделі аға расписанияна ғанжалар. Расписания педагог бейті тағарар. Оныттан бұл бағасына ағыд? Оныттан әбей үріқтәйін үйіне сайда тұрдың. Оғылыр бұд Всероссийской международной сетегелері кәлі тұрдыңдар. Оның түріпіттер бейт, жағалты бұд күрік маңық бел болыңдар бейі қаден бұға саналақпын. Оның бұл Аматағы әдір туристы станцияларғар оғылыр үхеджен бараннар иннекетін олықтырын жетімнелерді қолыбыра бұға ұсқаннан? Оның мониторинден... Биологтар, қолыбыра. Мониторинден ұлықан ұңыр болып, но бейділен тұқтар балылар. Мен бәйбін кеп сияқтың мұғарауын. Мен бұланы 6 кластан ұсқолымы тарих бірді туризм күріғу ғарадығын Григорий Димитриевичке. Оның бұланы ұчылыр көсі туризм күріғу тоқ станция бұттырелілі кеті. Күріғу ғарай бұхытынан өлілі тұрбуды. Оның Сүрдіғақ сол талақ демен бәйім қамынан, әппіне қамынан білеу. Олғыз жүгей. Мақтына бұн. Онтан бейгі бейребет салғы баран егер ол күрдікде оғы әтін сиінен чәбдегіддер жарықтары әртшейер Семен Андреевич Новгородов атынан Чұрапчар Тосколтын физкультура чүталла, Сақар Республикатын төлі ағы чүталла, ұчүталлар чүталлар Владислав Николаевич Кривошав күн бүгін дәйге бейріге Чұрапчаттар адам менен бұ хасырды кәлі өте үкінінен. Оның әдем, бұ әлбәқ оғыттайын бұ өретейгін білеген өрені дағы жалылар, өренен дағы аспыттар түрдің түйет сыл. Бұ оғыны күттен тәңе үлілігі ғыджаған, оғылыры жарықтығын. Оны түнде оғы тін сейінен чәбдегердерге арас тренажордары станоктар аяған әбеді. Күлгастық білігіндер яққа, бүгін оны жәкел бет. Бастадан тұран мен маңдық мақтанауын өттен білден тұран ғырбықытығар. Маңдық бігі көтті көнер өлі атақа қаддері кейі түгінері опытын бәсен бағарар болар. Оғылыр бұ барақсаттан нағас айынылар. Өй өттінен бағас лаппаш өйде бардылар. Бейіт көйін тұқыдава тұқпытын тұқын пүйтерінен тұғынан еңін ұрыш өйде оңыралар барады. Ол ғынан баран білеген, мен бір хамет ұқтанар ұқымай ауын. Оғылыр бұ дұрғывелара мөтті әбітін бары істі біле әжәуіп бәтті. Бары, үнеден бары біле біт. Ол ғынан баран тұғыра бияқа бұлақ олары мен пескультурашылар боларын бұтынар, оғыр әтті қанат түрем бажағары ғықпын бағар бұтым дәйін, үдді ғанныққа береме біт, осында пескультуралар әкі жасыры болып бұта, ұрыт төт жасыды. Білген үккері болып бұта, ол ең бияқа түнді үдді әтті ғықпын бұта, білген бұла тәбей өйіқтіған дейін фугос линетінан кейді Чабары білі ғат Чурапчығы қолыбыра Димитрий Петрович Коркин нестандартына бұр ұдывайна дейін жағадда оңырынты тұстықтар әмпеско әне өте атаққы бұттыра. Ол кәнеттен мұлағына тұғынан жарықтан мұт Назарап, Илья Назарап, Қарас Колатыға мәң қаңалас кеметіндігінен жарықтан мұт нестандартына бұр ұдывайнер оған бәтін оған залға тұрыран. Оны мен қатысқа көрем барам мұн етағы оңсырларда ақы түкті бүтім. Аңбаста түктен баран, бәтін көрін баран, өстек үшкө түкті бүтім, нәқті көрін баран. Сондықтан ұлы тен нәр ұнығынан жарықтырамыз. Еті, мен оғыр тәрелдерім, қандықтағаны не стандарт көп етті әбәт, бәлері тұспа туақ болалар. Бұ көрі олар ауыт? Тендік туақтар болалар. Тенді болла, қолы бұра, мен бұла, оғылар бәлері, мен көхебәппен. Бәйлері тіндігінен жарықтаналарын иддияты бұн. Тінді үрдәл бәк, қолғыры меға скола, меға сполан залығар, ағы ғонттан таққа не стандартына бұруды ба не ба. Бі залы ек әйін баппат әлді бәк, оны бартын тұрардақ бұна үрдәл бәк болар. Онына еменне көммат, сатабат, оғылыр ғы анамын өтен ұрылы. Әрдіқтің нақа тұлғы бат, әрге-әрге әрге. Онында жүгінәк ең тұлғынан түйе алады, хүрге ұлғынан түйе алады. Бұл тұлғы бат, оны болы қолырғы маны үйеретер бір болы қолыра тұттарауын. Кәлерін ұқа, маны тұт, маны қарақ ұру үйдуын, ба қарақтаттан қарақын арарыма дейбін. Қандықта болығын Құттанар түгі құқ болар,
уже эти не эргиргати навык так было. Ты не чен снарядтерми уштерети не камаранылар, хэ? Оны өрө тардар тоқтар. Аны кайдак же булманы бартын толку дугуну. Атан мен итете бенди. Төрдөн төсөлү деп кеп искутуру үйрөтө жамы көрөр болган деп. Ким канда калыбын? Хатабаттары, рухатарын, тугун нактырыны үйрөлөрүн, кайдак накты кыялларын бартын көрөбүн, анда кирилер ганамын четник тоқтары, кыра тоқтары. Бир премьер кепсиби. Жара. Бары билет. Мандык иккетер махтутан баран да тугар былак, мандык эриер аню бабат. Ите аню рим урут бекра такне ме барат. Онтон арай бидде мандык токуйдан көрдүм. Арай олог алтын кихи кайра бит. Итерие. Ону мека наасте ден хүддө ачуга пухлен кай кра таптыру бе чөй бак истахпын. Хиггалар догона нехиче турарча онду курдук хеп кама пулла деп атта. Кама тога ону таганан республика чемпиона. Бо тустуга. Эмиде бу бастанка деп болотун бурулу жер, сүйрөкөлү жер өрөкөт бит Аллахпын. Эриеллер ким кайбыт болу дегенигет? Кыста. Насчы кыр, хэ? Насчы кыр, бигиде кыр да кыр. Эс кытта мен насчы кыттыр ихпын. Кочо сөйө кисе хим би кыттыр. Бар киселе насчыны бар кыттыр алар. Кистелеге же токоп. Төйө ата кыбыта болу. Бу кандаганы кимиде сүйрөн кайбыт ого. Ол бидде кайбыт ол республика чемпиону ма неге деген кайда? Ол аты түгөр ичөй болду ап сүйөтөге. Ого мотивация те келет демир ти. Ол ерди нектер доктор ти. Оң рахат ибин. Ого син тирехне деп. Ага. Интересно. Ага. Оны ти де мотивацияга, огону мотивациялырга этинден же кайда хөбөлөрү береген. Де мандык деген тиякпын барабын. Бириген оголору биге эти мөттөбүттөр мөттөбүттөр дийбит. Батта. Мөттөбүттөр огычы ынырык жакчы мөттөбүттөр, күйүскө мөттөбүттөр. Урукколу куду бол батактар. Ол гынан баран кинилери тиндикте кайдары гынан уху ёккан ады. Онда самый главный мен билген тоқпын атияқпын барабын төрөп биттерге. Че бихи гынры ол бақты жаратты бутты. Тіп тоқ барты араханы тоқты күрухоктар бағыты бағалар хөп. Онда бола хыджар оға хыджар. Онтан итим әттөктер бит. Мен қолыры вен піскі тұрар оға боларым бұғытан мен үшігой оға қаханды қаған ачым оқ. Үшігой оға қаған бары бәті тренер болан таққан бара тұрар. Хөп. Онтан мен хамай мен үйретер оғаларым мәттөктер. Мәтте оғаны үшігой оғардық бұна. Ортық оғаны үйәт ағардық бұна. Мен чемпионы иппі күді ғанына бұн. Ол ең пескультура шалдарға реті бәйін білген институтқа помощник преподавателі деген тоғы табын. Институтқа ұрығы табын. Ол анына қолыбыра пескультура шалдары не деймен. Әйгі чемпионнері етер шалдар болып атаққы тәйгі хамай мәтте оғаны үйәт ағарарға үлелгі жоңғыт деймен. Оның қолы бұрады әрелі көр бұл ақытшы бұл оғы. Әрелі көр. Бұл қамат қолар көрелі көр. Әрелі көр. Көнір оғы деген бірігін, бес бірігін. Оңтан атына барыта алдыр өтті болар. Ол бес бірігіні көр өлелер тренердер ден балдыр. Бұл ол тренердерге оғы берер, бұл әбәйін әспет. Бұлан беріқті ақпы Бу олоқтарын сетімді әбет үтчаттар балыларда. Үлбіқтар балыларда. Мен оны мандық дияр әтекпін бағарым. Мен қағандағаны чемпионы етебін дейін олоқ үлелі әбет ағам. Мен қолы бірақ ол бір оға бүгін 1 метрені ұстанан баран, хасын 1 метрі 5 сантиметрі ұстандағаны ол оғаны чемпионы оғы бұқыдағынан абын. Этиндік тоққа олай білден тұрар, ұныры көлбе олай таққалар, бе чорапчы орта сколата дейін, түгінші күйіс олақ, хүдді алған скола бар, хүдді алған коллектив тақ, Хүддәчі ғой әскола, бағалысты әтекпін барымын, онына түгерінен тұханамын, бағалысты бе әскола бұты кәлін көрін, че ол түгінші сүйіс тіріні жұры бағалысты кәлін көрін, дұғын, оны тағынан өттен бе Хүддәчі өп педагогтар бағалар, олында рұқтықтарғы жақыт, дейін ұңырауын қолы бұра. Онын да бүгін көрәтшілер бит, физкультураға ұчыталылар, ұпыттақ ұчытал Владислав Николаевич ұпытын еттігейді. Оныттың дүйбі әбей үйректейін тұғынан, бұл маңда жаған алырғытын. Әтті бітті оғы қолы бұра бағаран тұран, жарықтан ұйықтақ, бұл маңда. Дәрі? Әбей үйректейінге. Дәрі? Әбі үріқтәңгі ұныр көлбақ кейілдер. Ажағады әлбақ кейілдер. Бейт ұтты түгінші олақ болақ бұл дейбетті. Ол ең олар үн күйттен хағалан, ұрғаттан хағалан, түгісті бартығар ұныр көлбақты кейжалар. Иті қаянды нада. Олар хайдалар бар. Музыканы скола бар, жүсірша бар. Олар өте бейхан аллақ. Ұтты маңны қораққа наға жөйді. Ұныр көлбақ тәрілтелер балар бұтты. Оғыны бейі үріқтәңгі үйретер. Ама, оны кейі қайда қаябап болуай.
например, вода брыга бар, алта хайсханан раз, хайсханан биюрага литр. Оголар анна кирен, чей байтык дырыктынан улатын тақсалар. Оннук бу маннук төһөннөн элбех кийин, төһөннөн элбех эби үрэктэһин бар. Хоччонун оголор бут хылжан сайдар боллактар эди. Ага, онотон же бу бүгүн Жукускай куракка Россия мен историям историческая паркага деп бестибел болор бир жазды. Ага, бу манна ыңыры курду көрөчүлөр бит эми баар тийектер эби кемиге билинер якка. Бүгүн табии эсе бүгүн гана мыт улахан тарыхмет фестиваль ыдыллар исторический паркага бир частан выставкалар, мастер-класстар, үч частан эгерде концерттер, алин ыңыры табын бияха келин көрүн сэлдин ылдыттан интерехине мастер-класстарга кыттын эгени өрө көтө күтөбүт. Ана түгөнүнөн тоханан эби үрэктэхэн үлэхтерин бүгүнүнөн эгерделекпин багарабын. Ситихине туспаяга тигер, үйретер итер оғылар күтігер. Онынтын тоқ бар кәрене сырдығы дұрубияны. Де мақтынабын, бігі білген кылгаз рекламаға барайық бұд, ол кәнттен көрсек бұд. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж. Күнді көрәтшілер бит, әйгі үйрәққа идаға тұхайыр, апторниктағы әйгі берені бұх әферге көрі олар ұғуд, бігеттің бері бит, енігер еті бер біппі көрәтшілер бітігер қатылы бұн. Қасылаққа маңнай ғытын республика бітігер үйренәтшілер спартакиадалары бол бұды. Де сөпті қаппейті бұ, әкранға тақсар нөмерге, әппейте қоруы ұппыт көрәтші бүтігер, олысы жүгей дерес көйтер, олысы толбытығар тұрар, онан чәкі татын. Дентон, бігігей халғы бара не әбет, бүгінде әбей үйректәйін педагогтара, онына ұхуя педагогтара, әкенілер, өрнәтшілері бүгін бігі қадегіл жыттығылар, ол күрді де туынан мәхейі туынан же, бүгін бігі кәпсәте Сей белінен нағырадыламыд, үрбеттен тақса сылжа оғылыру тойынан мәхейіге өрете сылжар. Ирина Николаевна Сметанина бүгінде өрінәтшетінен Жакусскайдағы ойылыр жүхіне үшіншіден басты курсын студиона Айына Иса Кавалынды бүгін бияқы ғыжыттылар. Тойтан де мастер-класс көрдері олар-олар. Онына бұл бүгін бігі студия өптерді. Наға жүгейкен бәлерін оңағықтарын ағалан жа бияқа көрдірі тұралылар көрін серген. Жәкеп сәтебетер кириаған Ирина Николаевнаттан бұл оғылыры күттілі әбітін үрбеттен тақсағыл. Жа бұл тойынан мәхейі, оны әбей өректі әңеттен оғы инеке сайдарығар, олық түхі күйіз өреға болар болаға дей, жа бұл тойынан. Тойынан мәхейін оңыру оғы үшілетін мелкай моторикіні қайтар дейлер. Олы өтір бұл тарбақтара, сүйектара көзгі жүдігілелер. Олы өтір болағына кені оғы мәйетін сайдарыға ұлысты қалақ. Бігі бұл тойынан үлі әмет оғылыр аяр таланырын сайынара ғаты бұд, хайынара бұд. Мен болағына студия бар, ағы ғанша оғыны жүріктігі бұд. Ағыз группалақ бұн, ол группалан бары инклюзивнайдерден. Ол бұғығар ол аты болағына дробиялан қачықта олар балыр, бұғығар. Оны бұ той болағына кеге тұғар тұғаты әлбәқ, кеге дробиятығар. Дробиятығар дек қағып. Основынан болағына хүнінен олар бұ мәхейелдергер болағына тұғықтыра, ойылқалара осқуен, осқуер. Оны тұн фәбілен жүріктен олар. Недері қасты тағаты? Неделяға сорок группан бидите хеджер, основном сүнінен неделя ките хеджалар олар. Оно тон эрде лох тулан халар полуди бо ухурттарига. Ага, тула бут. Эветер эби
хуртарих кахинду. Короче, дар битрепиттер интригай. А то на тугуна навигаторнин через кирилер. Трепиттер. Блин, была на тон толан турабут. Эби кирихтерин бара булахта санажил кенеттен ми кепсет ажихтерин сеп. Полусюжет, он был онгохтар тустарна. Бывин бия халус шугай сахалы, бу той тон онголу хиттери сувенирдары галбыкет бутхона. Он хоктор был на бисе Юнен Илинен, он работал с Блюбит, ручная лепка. Илинен Мехен был курдук Субурхай, он работал с Ириента Харалла, он работал. Он был на Булларге, он работал, и хитер Сюргатихатибит. Музейные экспонаты, которые были, а джамы, и он был на Тан, возрождение, и он работал. А гордо был из Коханрун. То он холобра был, и эти кепсиха бахаровут, да? А то на ха гордар, то сахалар кинер была она усунинен, были кинер была на сюе, а с идитин дерганавар доктора, волихем была она уйгу буян келин денер нарманык, уют дохта нерер ден курдугис каханнах, хэ? Уйгу буян келин байтала малок болун ден, солталах. Бар. Багарар багаханалар тоо. Аа, ото булар чүйдүк олордунар дегенден иш кылганнар. Онотон бу той гутун материал гытын жахатчылык менен кайдагай. Той бутун оттон күйүнө түгөр токтон сирттен костубут. Биги булланы сүнүнөн Намсырский трактан эрге карьер бар. Онда барамыт, масынан барамыт мечүгүнөн каханабыт. Аа. Он уже ол той бутон оттон бейбит, бейбит билимдир буллак бити сиделен хаян. Вот такие ники мы уже бу интернет уйтигер хорох той дыр уже хакастаналар буллу бут. Он ну кеме шугей бит. Он оттон бой эн оголорун, инники харды чинчи компетенциятер кыттан деместелелер бутуғынан. Оттон оголор буллағына мэхэллеріне Мехиеллерен, айелерен, тахана, если научные были на директор Хатуллер, он то бирхаме, Лухан Ситихвинен, Волар, был Иримей Файерхан, и Китанча Хубесулаха, Бастан Горка, Бастан Телективитер, Бастан, Антон Горка, Бастан, Антон Испулька, Кирен, Испулька, Ами, Шугай Мистен, Лан, Рекомендация, Лан, Маска, Горка, Баранку, Рехтенгель, Бите. И Никия Харды Черчитинен, Ол Джамбалана, Тон он рыб долго тулах, это конечно на хлеба хого, игин он на сетихилях так кетан, ага, дельба хайганан, бо тоха, ого серебряный знак, как будто ланкель бите. Он на боеха? Ага, меха кахалкам знак берен тра. Он на дельбе махтам тра, ого лор кетам, ане джерктан, еще джерктан ребкит, и нигите еще джерктан денеса багалар на питре. Да, шугай. Дебу сарала холен сыналымытна. Олыс шугай. Он оттон, бүгін бе яқа айына верен әтчіте. Айына жай қас класстан жарықтамы кінеен білген ұсту жоңын. Мен бастығы класс бұттан Аннус класска дере Анна вермейді. 10 сыл. 10 сыл. 10 сыл ұстата жарықтанан жа айына бұ білген бәйтін олығын әме бұ қайысқаға. Юлур, джигнюр, чириша, бастыгы курс. Он же мастер-класс бутын оңырын бітербет, бутығынан кепсеққа. Бияқа жатуық наданы, бұманнық чүгейкен, қарттығына болар болла, дейді, ойтан. Ага, жара. Бастыгынан әдері кінабын, бияқа готовай гипсовай форманы да, глина, он же тряпкалар, Губка. Губкалар. Бұтыттар тәрел маста. Инструменттер бұл хоруғын бәйбіт оңыры бұд. Хоруғын үттен мағынтан тылағы бұд. Сақылы хор түйірі бұлақ бұты білден тұры бәйбіт күйін оңыры бұд мастан. Антон гипсевый формалары бартын бұланы авторскі бәйбіт оңыры бұд. Бастатын тұран модельден пластилинен оңыры бұдлар. О кенттен скульптурны гипсені ұғы бұрайын гипсі оңыры бұд. Бұ бұлағына олыс туғалақ нема болыры бұд. Ордық білі дұровені қачықтағы оларға. Бәйт бұ кені қатыбын ден панияти керер болай. Бәйтігер әрәбіл керер. Олығын бұлағына әбәйт қас бетде оға бұл Он на бедин тун хананара тюрин была. А я на бу он был устата. Я хохола пробовали, им бу энергия, им мотивация, лучше толу не пите, багар тугоре котдер пите. Двухай дена кадбти.
Бөлілер бір нар сылайыр бар ейін нар оңыр оңыны дальше тоқ. Главное да сидеть, да делать тех курдук, чтобы потом ошибок не было тех курдук. Это мне помогало в основном. Оно где конкурсы, а не каян парбуты. Ага, чувит. Оно то уйрек, как и тут тарстаргар тухалата, гаджи бу. Тухалана. Эби жарыққа, оны оғылыр ғыт ұғы бәлің әтейін қолы бұра. Бейін әлбәқ төріппі, тұшталар, оғылыр, көрілір болық тақтыр. Бұ тойынан мәхейді. Оны бұл қайысқаға барын бағалақ оғылыр ғы. Аға, оны тұм бұл үләғін қолы бұра бұйын тойтын оғыр бұл үләлерген өрі құттырстырға Алдырар бұн, оғырар бұн әйін ол. Оғырар бұн, қатысқаларын, онына білім үлелері берін ұтала бұтым. Айына болағына әлбәқ конкурстарға әмек ұтты бұта. Әте молодый профессионал, әйінден конкурстар болар дейді. Junior skills. Ол, онына әлбәқ сәтейлі. Олыс жүге. Әлбәқ тәк ұтты бұта. Оны тағанан өсі, оттан ұрғой конкурсор әмек Сорогар даже қатысқа түйірі конкурсар күтті бұд, Сорогар кергел ювелирный искусство әме күтті бұд, тенек оға қайда қанды каталандағының күтін рәті бұд. Де оны Ирина Николаевна түріп бүттірге, оқылырғы, түгі тұхайын әтейін әтейін? Так, түріп бүттірге әтейім әте бұ әріче тұлғырдақ болаларғыр, сразы сетегі кәлбет. Оғылыр түріп-түттір болағына күржоқтарын көтіппәкі әжіқтарын әді. Сағалабыт жылаларын өшіғыны әбіғе сетігі келеға. Де мақтана бұд, күнді көрәтшілер бет біхеге бұға фирге өлілі бет. Оның де ағыз 9-14-279 сүрбекке 6-12 нөмерге бәғі тетігілер ғытын, саналар ғытын. Әхеге ұскола ғытығар, ұлыстарға, әбей өректер қайда бара туралларын туғынан, әме біхеға сұруянғыт, опықудын атастағы ғытын сөп. Онтан жа бүгін бігеяққа, жүкіз қайдағы оғой емтінді бар үйін әбей үріқтәйінің педагога, әбей үріқтәйінің педагогтарын бүтін ұрысиеттағы күрәйін екі степені лауреата Альбина Алексеевна Большакова бүгін бігеяққа ғылжыттыр. Альбина жәм, бұд дуобаты ән жәріктігін. Оғады бар үйі бәр, бәйін ұтықыр хасқыттын өнер болған Мен бейім 10 сәс бұттан жүрікті сағала бұтым, 16 сәс бұр ұжы спортмастыры бол бұтым. Андайды оны Европа бастық емес тәләқпін. Меға үксін оғылар алыс кластыр ғыджалар. Ол күнім бұрын мен ғана бар 5 сәстірден оғылар ғыджақтырын ұжы сәп, сәмі үшігей өзірістен ғаны бұн. Бейім ұжы жүріктімі тұғыларым Ресияға, Бұйыл призорданын болын кәлбіттірі. Онна жүрікпін нар араханынды күті әтігіпін. Тоғы жетаққа инек спосып мен ғана бір саму үшігей. Ол еген оғылар ол кәнеттен, зоняте кәнеттен шүйбайдық үйірік әтім бар алылар. Аға жүгей. Онтан жа білген оғылары лыққытын әп түссі бұ жүріккар? Олан тұрағы деме. Білген толын тұрап өте. Оны де, Альбина, ән бұ әбей өріқтәйін педагогтарғыр бүтін ұрысыйетағы күреске екіс мезістілің степеннің лауреат болан келін. Де бұ күрес тұғынан бүтін ұрысыйе бұт қораттартын жа күреқтәйі келбеттірі, бұ маңна жа күрес тұғынан. Ресия табығыр тақсыздар бұтығыр бігеге жөті табы аспып бұд. Қорады табын республика бастығы 12 сересийский заучный табы. Оны үшігейдік ағын бігеге білім барын, өчіне табғы тақсан білім барын, наға үйір бұд бұд. Тоғы дедаққа дұбар әскі, мен бастығы болын тақсы бұдым. Оны білімнені бұғыта бар бұда. Меға коллегаларым бары чивады көміліс бүттірі. Наға чөйдік бартын бейін күтті оңыр бұттары. Олеген ұжы республикаға башкерияға кәлім барын, үші бәдік күттін екес месті болын кәлбіп бүт.
Эбюллер, Терехтех, Волонгин, Дебуэн, Биргюллер, Коллективин, Лехиттерин, Йоннер, Маннаклохан, Ситихи, Келлеранди. Махтанехфун, Маравен, Юрех Министер Цутегар, Вейм Дворец Пар, Коллега Ларбар, Дженнар Бар. Он, Блигин, Мин Вейм, Бехес Курс, Юрневин, студентка Вин, Суфу Амосов Атанан, Педагогический институт Юрневин. Учитель была. Ага, учитель уже Ангасылга выпуск Навин, он учитель была. Ага, я ханна люди бараган, ого, им тен добрый хегар. Ага, добрый хегар халык бараган. Алыс үшіге, сөбейді ғарды бейд бұл оқан сетегегінен. Онтан дем, бұл бейге сақабыт сірігер әбей саңа тәрілтелер, саңа қайысқалар бар болуқтарады. Әбей өреққа саңа тәрілтелер арылалары бейге ұлақан өрі, оғыны ұғыярға, әбей өреққа ұғыярға. Бұлырын үкке саңа тәрілтер алды бұта, олы бетер саңаласқа аспорт сколата. Он на Анабурга музыкальная школа, Эгиль мирный корака дворец детства Арулартур. Он бивюрюет улахан, олары эсеби уярга месте тахсаргар тухо болар. Да, олого чугайсану, но он там дебу эсе кенген бивюрюхтэхен сайдан ихригар багарар болах бадди. Он там дебу станция, на бу станциялар бут, бэдер туриста станциялар республика ахсаннах. Аммаға онына бүлігі? Бүлігі. Икке бар. Аға. Деп, манна хегелоқ бұл үрбе бейес сыл ұстатолық теректенен үлі қамығытын бе оғыт оларығы ұт. Үсті туық саңаны келдер яққытын бағарағаты, әбетер туық арығы ұрақаттар бағалары болу қылы бат. Үтін, әбей штат көрілінің педагогтары бекелінің оғақ саңы әлбән берері болу дейін өн. Онна то бігіт то бігітен бі програмана нарі вірити олар бакка програмалар бутен тухтан якоби сангардан вірити бит. Онна бил гуйрадзлагар чуй бай екскурсавод ден програма арлута. Онна мета ага набор була тораш. Чуй бай ама то треба крайгін вірити дію курдук. Олыс жүгейді, қолабыра бұл оғы саңарар жоғыруын, жоңын негер ұлақан аудиторияң ер таққан саңарарын негерін сайынарарға. Күлі бұл әбей верақтайынер оғы жоғыруын, сатабылын, барыт түнен сайынарарға ұлықты хүкіс болар бұлады, оғы манна жасайдар. Онытын бұйыл бияқы оғы сасыла, жей керген сыла қылғастық бағасына алырғыдын білділен әтергетер. Илля, Илля, Олого Барабан, Олого Джаллах, Трувай Болунар, и Нигитин Тухажана Болунар. Цена Барато. Тере, Алгы Барихая. Ага. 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 Олар бұд білгенелер бол баққа дұрғығыларға сөтіп сараны әргер наға бағарып. Ата, ұсқолығы оғы бейті келер болылағаны, бейға әбей өріқті әңге бейтін санатынан, үздуғатынан келер болылағады. Олегін өтті әбей өріқті әң үйіне сайды тұрдың. Бүтін арасыйыр дүнен декерген сыла, республикер дүнен оғы сыла, Арас, Эльбех, Улахан, тренеры тылынылар. Ол күрдік Деде Азии, спортивные күрек, спортивные якутияне күрек. Онынтан, өсі дағаны кәдер қыларға инетегер білелі әтроқ бұд бөттіненде. Әбде бұнна көрәтшілер біт, әбей үйрі педагогтарын, онына тапталлақ, ұнвықавы каналына ғар дәлі біт, дұруба жаллау болын, сылғытын сетихіндейінлер деп бұл бағаған алын әппеттір. Дөң оларғы сүбе ма берерге, жонларғыр сәргелергер күйіс көме болыр, ұлаталыларғар, таланларын арайан ұлықтарғыр, олы құраларғыр, жоғын қылаты келерігетін В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.
лебит белектек кайин. Бүгүн бие каде жакускай корет икис нюмерде ого искусство на сколотан забавушка ансамблын толорутугар Ира Лонгинова, Айна Винокурова, София Павлова, икис класс юрнетчилера, концертмейстер Татьяна Николаевна Шипилова, онна салаячи Катерина Сергеевна Попова. Наха чугай махтала олар эхиеха, наха чугай дебу айымнены биеха белектек кетер. Де каңгыттан жарыктан ағытай бұтығынан бары кепсияған әрі, дәрі? Қас класты? Қас сыл болы жарықтан бұтың? Икі сыл. Икі сыл. Бары икі сыл гыд. Бастай класқа кейін бекет. Де күнге қасты жарықтан ағытай? Дәрі? Дедейлі аға қасты жарықтан ағытай? Икіте 55 жас тоқтығыз. Қанына мет конкурстарға күтті бұ? Күтті? Күтті лекі конкурстарға. Ага. Беге өсі қырабыт конкурска. Білеген бұл бәлемдене әжір болақытты. Жәрі бұл өнер инструмент ғытты ғынан. Кәпсен әрі? Мен бәйәм білбәтіғым домраны. Оны мен ағам ғына егем тал бұттара. Леға өз әдейім әме музыкальна школа ғыттыларды шығын өмірді бар. Бірім фортепианаға ғыджар әсі әдейім фортепианаға әме ғыджар оны самығылаған әдейім қаравой оны фортепианаға ғыджар. Ағады чүгейін, олық бары әжейдерген көрініп чоғы бардаған дейін бұл осколаға дей, осқостан осколады. Жа қайда қабеті оң юрға? Үйрахан да ұстықты? Үйрахан. Кәпсен әрі бұл инструменті тұғынан? Бұл қолы бұры тұқтен аттан арай? Медиатор. Медиатор. Оныттың бұл маңық өренергер түргеннік өренбек кеде. Бастаған ноталары ген өреп кеп болу де? Жауында оғыларға түгі бағар кетті кеде. Бұл маңық домыраннан кәлін жарықтанын жән. Кем әте ағай? Кем хөбәлі ағай? Кәлін жарықтанын жән. Чүгі үйді маңық жарықтанар? Үчей, бейге 30 минуты еген жарықтан. Жарықтан ағыр. Час тұйыз. Час күрдік жарықтан. Оғылар бұд долбиялар. Жамақтана бұд әйеқа. Оныттан сетейлері бағара бұд. Үсіл маңық сайдаңыз әлбәқ күрестерге күрук бастығы көңесіл жарғыдығар. Мақтал оғылар. Оғылар бұдына тары ағын. Спасибо, благодарим. Бүгін бігеқа жүкізгі көрекес нөмерді оғыз күстосын ұсқолатын, народ инструменттерін салатын сәбейдесе Екатерина Сергеевна Попова ғылжыттыр. Оғылар бұтын әйетті бейд доғыя. Оныттың бұ оғылару жарықта бұқыт әйетеме ұратты жыбытты бұ қасты ғылын. Мен музыкальный школа өлі әйбдім жүй хүббеттін тақсы сұл болы. Беге әделене өтігер қасты инструмент бар, интерегіне бай әделене, потому что домыраға рәуірі пәппет, балалайка дейін инструмент нақпыт, баян, аккордеон, гитараға өрі бейт. Мен бәйім домыраға өрі бейт. Де бұл домыра инструменті түхілбек оға жарықтанар, оны қасты астыртын әте лағады басы класты. Білеген хүлбетші оға жарықтанар, беге ұсқолы өтігер домыраға. Сколу подлар платно еден одделение лах, даже платно одделение акрелдерхер, домрага директна. Холобра на популярна е хок инструмент булади, ону ке нике тон хен хедера жаннер билен корен стенди кумдук келер булдулар. Аха, ити кракер гитар хетта астартану бутем. Экспериментальный класс курдук, отон Россияга уже ону краулор директдулар, но биеге Оны еген астартын ладшы бұд, бүшін ары ұлқан хоғысы ғылыру, оны экспериментальны күрдікті кір-кір-кіттірі ұлдырыңдіктан жарықты еген жабы. Онтан жабы жарықтаны кәлбеді ғылыру қайтақтыланы лағады? Сүмірдәйінен талабыд. Ұлқан сүмірдәйін ағылы. Ұлқан сүмірдәйін дек қойып, аға, әлбәқ байза явқы кейрәтчі. Оғылар келен саз, май, үйгі келенлер бігеға сүмірдәйін ағылылар. Оғылымын барларын істебейді, ритмларын бәребекелейбейді, ұлдырларын, қоғын әтәлерін, қамтарын көрөбейді, координацияларын ембіртін көрінің. Оныттың де бұл әйеқа жарықтан мұд, бұл ғоз күстілетін ұсқолда жарықтан мұд, оғылырттан кетәң көрігітіне, әйеқа өрімеді оғылықтырын халғылырды.
Блигин музыкальный колледж Кувернахеджер выпускницам бар Терентьева Саяна. Олкыз Эхиль Битарихтах, музыкальный колледж. Антон Дяканнамит, Антон Россия, Тугар Кирерни Дяханывыт. Мантан Антон Сахайриттен, Каннамит, Туттарсан Кирера Боллардин, Юдюкуракка. Он хамой улахан сетихигидже? Самый лучший сетихи будет там беги, икита хенча, худбеки хлака, розовый чай, когда я конкурс какой битера, эти забавушки были у нас, бастаки местел был пыт, он олкин икита хенча худбе устлака, все российская конкурс какой брать пыт, Краснодар корока, он на бараннар ансамблем икис местел был пыта, он на юрбе пизай худдарен, он на балерин, музыкальный Владивосток, тен конкурс, который проходил пыт, международный конкурс, Владивосток Корокка Боллар, он на Винокурова Саяна, один к Бастанке Альбите. Он на Трепютер, Олар, Интригер, Полухтахтар, Хайдак, Блигин, Эби, Лавато, Олар, Трекка. Силар тут на лба пыта, Олару, а там ладно, Галых, Путин, Хепулу, а так Синтябе, Лавут. Он сумер Дехен, Майга Боллар, Эбетер, Эби сумер дэхэн августка булач. Он кэллэхтэн холбур. А чатыр жағыйгар, он нати балаған эйттэн, хағаланар булладжи? Ага, сағаланар уйрақ бит. Школа булладжи, олихин қаянда балаған эйттэн. Сэ, мақтанабын, жынтон, бүлігі вернәчілер научно-техническай амниларын кейінен, үліхеттері оғылару наукаға, техникаға де сығырын үліләбеттері бұйыл хүрбе үхісылары. Бүгін бігеқа де кейін педагога Ариян Артемиш Иванов, оны кені вернәчті Арсен Босиков де анан менен әйге береге бүгін бүліттен бәхекел біттері. Оны де бағалысты білігіндер яғын бұл кейінгет туғынан. Қанды қайысқалардағы төлбек педагог бары, төлбек оға жарықтан арай. Так, дұрыл ұлын. Так, то епитіңдік Ариян Артемиштемен. Мен бүліттағы Центр научно-технического творчества бүйіртің шутала болуын. Так, то ұнна тоқты яқпыны бігі тәрелттәбет тұғыдан кәсіп болақына. Бігі тәрелттәбет 2-інші бір сұллаққа бұсығы президент Михаил Фемиш Николаев оғыну әдір үтчаты технический үйрақтағының сайынырға дейін чәрсінден ағылды. Так, директорынан ұлттан үлілгей жар Ақылып көп Петр Петрович. Так, 2-інші оған сұллақтан зам директорынан үлілгей жар Дорофеева Сарғылана Владимировна. Так, тауын нас беге тәрелттәбейт сұлға 10-12 программынан оғылыр жарықтыр. Олына чекеуіз 6-інші оғы келін жарықтанан үйрінер. Так, тұн бені сынтыр бұд технический соғыс болан, үшілері олаттыр болалар. Тұн бәнің тұспының үйді. Бәнім тұсынан кәсіп болақ, но мен үйті дәрелттіға 2-інші 14 сұллақтан үлігі жауын. Бастыға кейрен барын үлігі бәрі бастыға күру жоғым юны техник денеті, төмек сұвай оғыз, универсалыны еті. Онтан 2-інші 10 сұллаққа беге дәрелтті біт ұлақан установ қыл бұта лазырны. Онына программа ұнылардан лазырны технологии, онына авиамоделирование ден білінген Мұжа қартысқылары көрі олары бұд, олы сәлбәқ оңы құқтары, макеттары, оғылыр деп өбілімден арас күрестерге күтталылар әбіт. Ағы. Сүшігей? Оның аттан бәйім бұллағына сүрін ол тұқпын күржоқтар бұнан қайыз қалақпын қолығыр. Білеген өте тұқ технический спорттен, оның научно-технический конференция дегенге қолығыр шақ бұдышы, НПК-ларға күттағынға. То технический спорт енгі қолуғыр сылға лайы юны екутяне комплексінай спортикаядалыр ұйталыр. Оны күттавыт барытығар. Қолуғыр авиамоделирование болуын, автомоделирование, судомоделирование, ракетамоделирование чоғыл күрдің. Оныктарға лайы күттавыт, оны олырыме жарықтан, оны мысыны тарға, қаравлы управляйдырға, өлет көзіттарға үйретәвет. Оны ұржы күріқтәйіндіравет, сылға қастадағаны барамыт, таманық Құрық көлебет, қатасық қатаққа бұйт, үз қатыңға ендегі көрдің. Оның нұшыны практическе конференцияларға құлығыр, оғылыры проекті көйді бұд, оңыр бұд, оны күтті қаямыд, күтті бұд. Ол чәрттетінің бейгедесі білуетағы Иван Лаврентьевич Кондуков атынан білуетағы гимназия күтті тәңге партнерство алақ бұд.
Арсен Босиков бүгін бихақыл жыттыр, әдер техниктер онна аятчылар ден улахан күреске бұ Москва Коракка Госдумаға баран. Именно был проект по нам он из класса по нам директанал. Был проектом тох солта та туга тох антидронары дронары кэхэрга. Ты мана хайдах то куйдатын вот угона. Бу антидронной сам тох кара чалганнарынан хаян сисибаска памехалар аңарар. Олан қаян тоқ, біліп тоқ соларын кәр, бұрыс төйдігі тақ. Атақ, андығы дроннар просто тоқ, қайда-қайдаққа, безопасный режимға төптүрі начальный тоқ точкаларға қайылар, төптүрі кәлтөнден кәлілер, ал жамаққа. Де, түйір тоқ күйда бұқыны бұл дроннары, антидрон дәнер болады, аға. Это херто куда вкны. Надо арбобатах из недели индию курдук. Тон, хамыраха на день тох. Помеха тон частота тон булларга это. Манеяха, а кем нахуй мне спитре? Учителем, педагогом Ариан Артемьевич. Он на гимназиях веретер физика учителя Михайлова Виктория Васильевна. Оны түнде бұл күреске баран күттен келбіккен, әдір техниктар, аятчылар, бұл манда жаға төхі сәргәйділер. Тоқ, өнірік әлбақ жаңынар, ауғылар өйін әлбақ көрін, өнірік долғы бұту мен. Депутаттар, олақан кампаниялар тұйыттыра, бекір ауғылар нағырадалар дейін, өнірік сүрді ақты. Оны түн маны бұл практикаға تو هنگام کربی کرد خودت، آها، جا خدا خبیت لیر. اتو اتام مت بیدروم زن آج فپت، آه، پول دین، مونگا وریختا، تو چند دو آج نکاب. ونو تن دیبو بیانس بیلیت پرید میتن ایه نه، فیزیکی ام بولادو. اما ها بیلیت تن تکنولوژیه تا، تن چطورون تن ورای بوده. Он уже канна тут тарсар багалакны. А тут тарсар была марете Дубуфу, Владивостокка, он на Иркутскайга ярнитуден. Бу иники же улягат не но на тон иники бландер. А тон блин, десе да она кетехпут, дальше хайнерехпут, десе а тон проектор баллар, то куйдуна жаллар, то блин материал хам юта он на имеет. Тұқтаған баратырыр үйлерді. Әп, де, мақтына бұд. Оны сәргеде бігеқа бүгін техническай әміне жүкізгайда кейін әбей үріқтәйінің педагога Сахалина Владимировна Симеонова, оны IT-куп цифровой үріқтәйін кейінің графическай дизайн қайыз қатын өрін әтшіті. Жұлыстан бұрцып бүгін бігеқа ұлжыттылар өте өкінінен. Сахалина Владимировна, бұл үләғіт Бігі тәрілттәбіт түгінші тоғыз сөз әттоникке солаққа станция юных техникал денінен атынан арылды бұта. Ол ғағына өз көрін бар болығына білеген түйет қайысқаннан үлілей біт. Білеген бігі әттәрілтті састарыттан онағы састарығардылы жарықты бұт. Икі тәрілттәнінен опсая түгіншіттан тақса оғы үйерінер жарықтанар. Айты көпка Бүгін тан тақса программа бар болағана, бігеға ұтыттан тақса программа лақпыт. Онна бігеге бұ тұқпыт, айте көппыт, хүббе бір сұллаға тәрелден арылды бұта. Онтан хүббе ке сұллаға мұсыстар ұйға төте тәстәк ханға жеға, төте тәстәк ремоннамыд, анығы бардынан қачылы бұд жеға көспіттірі. Ол онна өрен әтчілер программированияны, робототехниканы, дизайны, Оны да атын қайысқаннан әлбәқ мұрайектары ғориян тағараллар. Бұл сыл 90-ню ұйығар беге республикатағы гран конкурсы тұғар
проект сори бупут, он такой бутын кемискен гран убилахинен бупут, ол убилахимитнен беге аттыбытыгар турар талайден көлі оғылар бүтінші биттера, өрәп биттера. Самай үгісілетті сайынғы лағырғы бол бұта. Ол, но оғылар бұттын өрән көтін оңнан көрілен, оңдығыры бол баққа үсі әлбәқ білейінің бұттара дейіқпін. Көл іс тұрғын, дереңен, састабын, үнәйетін, қамныр Харамайын. Чинчи биттері. Антон, чинчи ем баран бо бігігі білігін терек чіпчал бұд талай көл оңғу искусстын найтем олар бөді. Оңғу моделінай мұннық бұдын ары еқтақ бұд. Ол онна бігі мұннық бұдығар 200 литрдақ аквариум бар болар. Ол онна бұламытынан У көл утун кутан онна көл балыктарын ытықтақпыт. Онна энтомическая коробкалар бұтын әмі онна как раз бәлімді ет жабыт. Онтанша көл бүт тұруға қайдағай? Көл бүт тұруға бігігі бұ төрді сетерәппіт әтерлерінен сірейдіне келдер. Кене тұғында ұта мұтынай деққа әп. Он тұқайынан ол тұқтанар, білген аквари мұтығыр, оған ұлтың құтан құрбықтары үджек мұтынай хоғыс әбіт. Онтан бұл бігеге тұқпыт лағырбыт программата, экологическай тұқта қайсыға лағыта. Ол қайсығаннан бігеге республикадағы программа конкурсы тұр ұтам мұт, бастығы месті болам мұт. Арсия тағы конкурска ұжа күтті барықтақ. Олы сүшігей бұғы олар бұтын бұжы күскай қорат олар болады бұтты бұ айылғаны күтталтығыға, экологияға сұғыран олы сүшігей. Онтан жым жұлыстан бүйін бүйе қығылдысты, жұлыстан жым айти көп кейінегер қағыңыттан ғұрттар бүкіні, ғұрттарынған жажарқтан ағыджағын, ұйатчын кеме. Үті күннен күнді күдәчілер, мен атым жұлыстан бұтсып, мен жұлыстан бұтсып, Икис немедах политехническая остов сколотен, он бирис класс пен виденачивен. Дека хангеттен жагане бутиме. А ти купат и кето инче себе бирис солтен сечун, бастан телдема на лидования жагтему там олкентен, а на гаска солга тоха каспитем, где вически дизайна. Да олус интересне кайс хажертен хандеребки. Оны тұм білген жұлыстан ойылғын көрі ғой. Привет, друзья! Мы сейчас на Меркурии, самой близкой к Солнцу планете. Здесь очень жарко, гораздо жарче, чем на Земле. А почему? Это потому, что Меркурий расположен очень близко к Солнцу, и солнечные лучи очень сильно нагревают эту планету. А до скольких градусов поднимается температура? Температура на Меркурии может подниматься до 430 градусов Цельсия. Это как включить очень горячий душ и не выключать его. Поверхность Меркурия становится такой горячей, что она может расплавить металл. Поэтому, если бы мы здесь оказались без космических костюмов, то мы бы тут же начали плавиться, как сыт в микроволновке. А почему планета так выглядит и как мы оставляем следы? Из-за высоких температур мы оставляем на поверхности Меркурия следы. Некоторые камни и горы здесь могут расплавиться и стекать, создавая уникальные формы. А температура меняется ночью и днем? Из-за жары здесь днем очень горячо, а ночью холодно, потому что Меркурий не имеет плотной атмосферы, которая сохраняла бы тепло. Вау, мы так много узнали о Меркурии. Меркурий – это самое жаркое... Дядя Жилстан, олус ишугей бу ойылугу көрдюбет, бюгін оттан ойылугун сахабыт сирен телевизнетер сурехтен лагаде. Ага, бу олус альбах информацияны берер ойылугун орбукун. Бу идея тахайдак кәлбетей,
кимнеха яха ком респектете бартын бен руйда таганди графически. Ага же бу ойлугу оңрутуна. Бу мен учусалбын кытта идеяны тайбыппыт. Бу туу туттан нейросеть ген тох бар мен программа. Олонна ыйтыбыт кен судиян думанык студияны аманык ютезет студияны пада планеты. Ол берді, оны ол үддінен бұл анимацияны дұбыт. Очығына хеге идеяғатын нейросетика олы бір оғағыт, оның әйеқі бәлем тұғы тағарын берер. Олы сүшігей. Оны дөті кем ұстатын ғыр бұл күні бұл анимацияны? Төі өрде. Бұлырын октябрьге сағалы бұтым, ол көттен сана жыл көнттен бұтыр-бұтым. Оны тұн бұл графический бұл дизайнын жарықтаны жақайды дақа бітей? Үші бай, мен үші толым Иванов Иван Алексеевич үші байтық бейіні фотошопқа, фигма, иллюстраторға үйретед. Растровы, векторный графика темылы да аға бұд. Қасқытай бәлі құтығар? Қасқытай да. Тұн. Ончалы алысты ки... Болар, бөлекқа. Оның неделі қасы жарқын ағаты? Иккелі, иккеті. Иккеті. Час күрдік болар жарыққыт. Аха. Онытын иннекетен әмін 11-ес қаласын қаны тұтырсыр бағалақ? Оның дизайн, анимация күрдік тоқады үйерің Москваға. Сәп, жә мақтал, бүгінде кәлін ғетінерігі дейін мақтана бұн, оныттың бүгінгі бұл үйделіақ күнгітінен тетігістіндік әңәділі бұд. Оныттың де күнді көрәтшілер бұд, сөптөк әппеті ұппыт көрәтші бұд, 5-9-6-10-3 нөмір, сөптөк әппе жабыстықы оғылырғы аналлағы спартакиады тұғынша 900-904 ұғылытшылақ педагогтар өнәтшілерін күтті кәлінлер опыттарын атастастылар. Бейрінде көтіпі болақына бүгін кеғе 11 жасқа көрір бүдігер үңірі бұд. Анығыз кефирге көрсе қадері. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.